Te ju ju bhei bon lok, aja gorong tumi bekkune gom ago. Te bhei bon lok, Sorry Baby ganno release oye Elena Production channel-ot. Je nahi ego hobor no po ba ebo song no so, hamakkai gurinei daba daba jeinei je sogoi, ei video description-ot mane se ganno link-an mui di dongor, hamakkai gurinei siyogoi aro support goccho ganno. Tar agedi huyong mui ganno shooting oyede olode Guwahati, to sangadik gurinei hosto peyon, tenga poije sangadik guri diye, ekkan sonatte tomare hujuli, to ganno tumi hamakkai gurinei support gocchogoi. Ei ganno mor mote bekkani dol oye, lyrics, composition, acting, ma bek, mane selection bekkani dol oye. Mane ekkan guri jinis opuron guriye, siyan olode dangu mane rapper bo, Kero, je nahi mane 95% te ganno giye mane Kero, te mane iyot nei, ta loge aro dijon mile ebar elo mane dangubi Sensi aro dangubi Babona, hintu hiju technical problem elo hinitte mane tara tinjonore mane ani para no jai ei video. Ei siyan mane komi roye. Se bade ganno mui bekkani mane 100% gom peyong. Ei ganno jani rating dibatte oi out of 5 star, 4.8 star mui hamakkai guri dim. Karon mui je bekkani dol oye. Bana tomare jene hulung mane, dangu Kero aro dangubi mane Sensi, dangubi Babona tara enoan sonotte mane mui mane 2 point habi dilung. Iyan oi bhei bon lok, iyot na jum age, na tongor age, seni hissu nei Chakma traditional, hintu iyan mane ekdom modern. Tobuo mane dangubi mane Nikit, te mane hi hoide, te pinon pinne mane pink color-or pinon pinne, siyan mane mor bari gom lage. Ikke guri last-ot ikke guri gorode se Brahmaputra parot siyan shooting oyede, tumi je degor se soran, siyan olode Brahmaputra soran. Te siyot bari gom lage, te mane justify gocche Chakma pinon pinne mane, te siyan mane bari gom lage, justify gocche. Tar poredi toledi je ude mane Spotify, Hungama dot com siyani bari gom lage, aro nuo jinis tara add gocchon mane Instagram, Facebook siyan ligi don, tar poredi X, X olode je Twitter agedi mui hoyong mane Omadu Production siyot donne e agedi. Te iyot 2 number mane Elena Production siyot donne se X mane siyot mane Facebook o sanye mane handle, ei je siyano di age, YouTube siyan likhe age, te mane subtitles di age, te overall bekkani dol oye mane, te ikkunu mane OTT platform-ot nei, hintu mane siyan upload gora oye, siyan mane 10-15 dine release oi jebogoi. Te je je nahi nachan dol pebo, najibar so, reel banibar so, tumi mane 10-15 din mane maximum sikke lage pare, upload gora oye OTT, hintu abo sidu release noi, sonotte mane tumi jekke release oi sekkene tumi reels bani pariba, ba mane mui tomare aro iyot hobor di dim mane siyan OTT mane release o poriye gurinei. Te aro ekkan point note guribar age, dangu Romesh Chakma te Arunachalottun te first time te officially gurinei mane gan release golo, te ami hobor pelong je Arunachalot talent age mane after dangu Nick Chakma, tar poredi dangu Polli Bharot, se Buddho je Chakma, tar poredi ekkeno dangure digilong mane Romesh Chakma, te olode najiye, bakigun to mane romantic adi adi mane romantic goronde ai. Ede olode ekdom dol nachche, tumi performance an so, tumi jodi mo loi agree no do sale tumi comment gurinei jano, hitte mane agree no. Te tar mane ami ekkunu Tripura, Mizoram, Bangladesh, tar mane Arunachalottun ekkunu amar mane contribution ejar loi bela aste aste gurinei mane, te dole gurinei ami hobor pelong je mane, te mane dole guri performance di. Tumi headphone lagei sunyo jekkene ganno mane entry obo mane, dangu mane bike anno eje siyan mane ting ting gurinei bajede music an bari gom lage, te milebo mane tolettun duri mane hi hoide hengani agene dega mane se podot, tar poredi se drone shot to mane drone shot tulonei mile morot eottoron seni bari gom lage, puro hoban ekdom standard. Ei ganno ami mane onyo jadilo ami tokkor di pari, sikke mane dole guri mane level guri bana oye ganno. Te mor bari monot pocche, te mui aja gorong tomaro monot puribo. Tumi jani no sode tomar aro ekbar hujuli hamakkai gurinei jeinei je jabana sogo jo Elena Production se channel-ot tumi mane sogo jo ganno siyot release oye. Te bhei bon lok, ei review ani dur jani gom peye sale ekkena like, comment ar share guri do. Ar jodi first time iccho de channel-ot tale ole duye gurinei subscribe guri do. Lak pebong next video bot, sekkon pojjonto gome thakko, bye bye, take care.